諦めんなお前。どうしてそこでやめるんだ、そこで。All the girls know my name. I know in their hearts they wish and dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind, and I'm the coolest dancer around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy. All the people everywhere, everybody wants to hear my playboy philosophy. 'Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. I know in their hearts they wish and they dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind, and I'm the coolest dancer around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy. I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind. I'm the coolest dancer around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy. All the people everywhere, everybody wants to hear my playboy philosophy. 'Cause I look like stars when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. It's true, my gold ring is beautiful, and everyone wants one. Everyone wants to have my style. In the club or on the street, everybody that I meet wants to learn to play my game. And they watch the way I move, from my head to my shoes, and all the girls know my name. I know in their hearts they wish and dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy
All the people everywhere, everybody wants to hear my Playboy philosophy. Cause I look like stars when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. It's true, my gold ring is beautiful, and everyone wants one. Everyone wants to have my style. In the club or on the street, everybody that I meet wants to learn to play my game. And they watch the way I move, from my head to my shoes. And all the girls know my name. I know in their hearts they wish and dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind. Cause I'm one of a kind, and I'm the coolest sense around. The light is shining down on me, so everyone can see the natural playboy. All the people everywhere, everybody wants to hear my Playboy philosophy. Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. I know in their hearts they wish and they dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind. Cause I'm one of a kind, and I'm the coolest sense. Hello. Oh my god. So gyntaf fi cofio roid y blinking thing off. Mute off. Y camera ma'n wedyn. Oh my god. Helo. Dwi'n fel de. Yay, sbio. It's a Christmas miracle. A wedi cofio settings fi. Christmas miracle. Helo. Dwi'n pob sy'n gwylio. Am y bitrate fi'n gweithio, ideal. Oedd hwnna ddim yn gweithio back in the day. Gweithio pob yn cadw'n iawn. Di'r sain yn iawn. Fuck it, yndi. Fuck it, we'll do it live. Cyn cychwyn, dwi yn... Sgwni ddim Kit Kat heno. Kit Catless stream heno. Oherwydd, dwi yn bita... Munchies. Limited edition. White. Taste test, let's go. Cofio dwi'n cymryd un o'r bag. Nice. Iawn ta. Lle ni? Let's get to it. Dim malu... Oh shit. Oh my god.
Dim malu cachu. Right to business. Lle oedden ni? O, dwi angen mynd i top Death Mountain, ie? A yna dwi angen mynd nesa? Ia. Rhetorical question hwnna. O, biwn. Na, dos hwnna. Dos hwnna, met. Ti'n bwlio hwn allan. Mae gynna fi walkthrough ar yr ochr yma. Just ar gam. Just ar gam. Fel o. Good. Good to go. Death Mountain, here we come. Ydy'r strats. Dyma Death Mountain. Top there, fan there. Dwi'm yn cofio lle dwi eisiau mynd. Dwi'n meddwl dwi eisiau mynd nôl fyny Death Mountain. Dwi'n bwyma. Pryd dwi'n cael bod yn ddim childlike? Dwi'n bell o hynna. Ie.
Iawn, dwi'n nôl i... What? Yeah. Be 'di'r cerrig 'ma? Os. Iawn. Sut 'di cael y boi yma?
Trio timing hwn. What? What? Be dwi'n dy rang o yma? So rwy'n gallu dweud beth dwi'n dy rang? Oh, I've got taflu do. Ah! So wait. Yes. Yay! Class done. Death Mountain. Oeh, ze remmen. Death Mountain. Death Mountain.
Danger. What danger? Be dwi'n dweud yma? Oh my god, dim rhys. Does some uwch o. Hey, that's it, chi iawn. Dwi'n safio Garfield. You can't feast on Garfield ever. Ti'n methu feastio ar lasagna bob dydd. Iawn, beth i'r cam edrych can iawn. Fyny chwith there, fyny chwith there. Lasagna ma Garfield yn bita, ia? O'n i'n reid sioc oeddech chdi yn chwarae Garfield karting ddoe. Oedd hwnna'n reid shocking i weld. Dwi efo Limi mug fi heddiw. Google Nest. Wel, ydy'r un efo Wi-Fi. Ie, Google Nest. Mae gen i fi Google Home a gen i fi Google Hub. Ydy'r Google Nest. Google Nest thermostat. No, ydy o? Google Nest thermostat. So be mae hwnna wahanol i... So ydy o fatha Google...
ie. Mae fatha... O ie. Helo, Storm 35, gweithio ti cadw'n iawn. A maen nhw gyd yn Google... So maen nhw Google Nest Doorbells, Google Nest Protect, Google Nest Indoor... O, iawn, oce. Ai Google... Ond y thermostat sydd i gael. To check whether your thermostat is on or off, open the Google Home app and check your thermostat tile. To access all your thermostat app controls, touch and hold the tile until the controls open. Ai, good. Dwi hwnna'n neud bob dim ma Google arall yn neud hefyd. But with the added thing o thermostatio. Fucking hwn yma, pan mae hwn yma? Cymryd hwnna bwysau. Just thermostat dio. Okay. Faint annoyed di hwn ddim yn... Hwt, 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 hwt! Wyt ti'n all googled... Ooh. Be dwi wedi wneud yma? Be dwi wedi wneud yma? O, pin hell, ti'n... Fydd Google out of business efo chdi, ti di massive dealings. In the two in it. Swear. I can respect that. Munud dwi'n cael yma. Okay. Hwn dwi isio... Okay.
when in doubt, play Zelda's Lullaby. Os di thermostat chdi di malu? Sut ti'n thermostat y tu chdi wan? Dyna'n term. Wait a minute. Oh my god. Fucking hell. Whoa. Welcome, Emrys. I'm the Great Fairy of Power. Going to grant you a sword technique. Receive it now. Oh my god, man. What? Okay. Okay. Oh my god, Spear. Fly like a bird, wanna fly away. Wow. In between exits of Halo. Wat fijn dat je er man.
Ja, doe maar heel goed wat ben je niet dan. Explorio. Cymraeg van mij is een exploder Cymraeg man. Komen ze normaal in. Weet die heen? Wat in een waastamster. Okay. Did we have the wind on? Hey! Class. Oeh, sorry. Oh, masks. Thuis heb ik de masks weer. Okay. Muszę. Tak, nie muszę. Oeh. Okay. What? Oh my god. Yay, winner. Winner, winner, chicken dinner. Eh? Bombs.
Hwnna dwi isio. Oh my god, be di na? Oh my god! Siocar yma. What? What? Yes. Oh, dwi isio hwn oes. Sut nath hwnna fethu? Geh man reikt. Yes! Skill. Game of skill. Yes. Yes, gallai ennill. Wow! Yes. Ooh, bomb bag.
Come on. Yes. Not enough rupees. No. Yun o, mula. No. No, i fewn. Legit strats yma. Bron yna. Legit strats. You're down band.
Dead end. I think not. The adventurer in me. Sees an opportunity. Oeh, zo hè. Oeh, we hebben de kerstferry. Ja. Well, hello. Din's fire. Andy? What the? Beetje gaan. Wel, heel misleading.
Oh shit, paid ti'n sbonio reit yn o'i cychwyn. Dwi'n cael hwnna. What? One more heart piece for us to collect. This one's back in higher field. We go to the southwest portion of the field. Right by intersect there. Right in the middle of the first screen, you'll hear a chime. I don't know what chime. Quadruple. Oh, You want to show me F1. Reset. Whoa, probably slightly though. Yep. Okay.
Zora's domain. Yay! Oh, fucking hell, bit of owl musher. Because the bigger and stronger Redditch, the headline Zora's the main, Zora's the sauce. No. Yay! Okay.
Okay. Nah. Cukup na, kalon deh. I'm stuck. Okay, angan chdi. Okay. Suck it.
Okay. Sut ydw i'n gael hwnna? Okay. Na. Ydw i'n cael? Sut ti fan'na? Na! Yun. Fuck o chicken fi. Iawn ta. Fel la, de? Oh, cap. A paid ddim hwnna di spawnio. Di spawnio?
fyny hwnna! Fucking chicken. Teimlo fatha dwi'n beth yn wrong o fyma. Ah, to są ma... Oh, okay. Don't mind if I do. Okay. Hwnna. We'll go to Right, that actually. Controversial opinion. Controversial opinion fi amdan Zelda Ocarina of Time. Mae o'n okay. Good game. Highly recommendio yr indie game Ocarina of Time. Dwi'n enjoyo. Mae'n teimlo'n llai epic kan i fel also, de? Os ti o gwmpas mor gan eisiau chat ar y... jump yna? So with chats, de? So gwmpas. Dyna shout. Na i edrych di yn Discord. Cool os dim, ond... Dwi'n am sgoffi am 20 rupees, de? Ein. Okay. Class. Ond, na. Dwi'n trio mynd yn ôl i, retro games, de. Dwi yn yr general chat yn, Discord fi, os iawydd. Os ti ddim awydd, fair enough. Na i'm dal yn erbyn chdi tro yma, ond, mae'n gan chi iawn? Dwi'n cwod Morgan? Hello. Helo, chi iawn? Yeah, good. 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 So, wyt ti'n gallu rannu dy stream trwy... O, allai rannu'r gem, allai. Yeah. So. Just achos yn gweld be Let's have a look. bach o delay ar y Twitch. Ond fe'n A chdi eithaf sy'n gweld hwnna wan. Yeah, fantastic. Diolch yn fawr. Ond, so beth, dwi'n really enjoyo hwn. Yeah? Dwi'n gwybod mae yna one of the most beloved games
of all time. Ond si byth yn styried chwarae fo. Ie, pam wyt ti'n meddwl ma fe one of the most beloved? Be sy amdano fe? Fe stori? Dwi'n meddwl, some stori iddo fo, really. Dwi'n meddwl, just... Ond y rhywun, Cynnu si holi ar Cynnu si holi ar Twitter be yn neud o'n dda. Pam hwn. A rhywun dweud rhywbeth reit da, mae o just yn Nintendo. Mae just yn Nintendo di distilio, ti'n ddol? Ie. A dwi'n gweld hynna. Ie. Mae o'n... It's more than the sum of its parts. Ie. Dyna ddim mor epic. Mae'n teimlo mwy epic na ydi o, sy'n yn y sens. Oce. Ond, cos ti'n di chwarae fach oed, dda? Na. Hollol newbie Zelda. Ti'n yr un NES, Link, yr un The Past, fi wedi trio hwnna, ond ddim digon i be fi wedi gorffen e. Ond na, nes naeth cyfres I Zelda pasio fi heibio yn gyfan gwbl, so... Fi'n credu... Ti'n fel y sprites ar basically yr technoleg y cyfnod. Yr unig peth fi wedi gallu cymharu hwn gyda yw Super Mario 64. And just yn y ffordd oedd pob game yn debyg o ran... Ti'n gwybod gyda'r fel yr sprites a'r cefndir, lle mae fel popeth yn... mae'n dechrau mynd yn eitha mawr a 3D yn dyw e, a mae'r style yna'n eitha amlwg. Ond na, mae charm gyda Super Mario 64, a fi'n deall e, ond oedd hwnna jyst yn prosiect cyfieithu, ond probably bydde fi ddim wedi mynd a chwarae hwnna, ond I bai... O gyda chdi hynna, lle? Oedd gyda fi hwnna fel prosiect I wneud a gallu wneud y troslais a cyfer y holl lleisiau a stuff oedd hwnna'n fwy o pêl achos Nintendo 64 o'r gamepad fi'n credu nes I drio fe lawr tŷ cefndir unwaith a oedd e'n eitha cyffroes ar y pryd a fi'n credu ni trias I fel GoldenEye ond naeth e ddim sticio achos oedd gen I ddim un so fel o'n ni so ti ddim quite yn cael yr un buzz mae'r nostalgia glasses sydd gyda chi ynglyn â'r consoles o'ch chi'n berchen ar yn gallu kind of cael effaith mawr ar retro, ar y pethau retro. Dwi'n meddwl... Dwi'n meddwl mae GoldenEye yn un o'r games fwy overhyped erioed. Dwi'n meddwl... Dwi'n meddwl... Allai ti neb chwarae GoldenEye wan dweud fod o'n dda. Ond dwi'n meddwl efo hwn ddo'n wedig, ti'n... Mae steil... Mae hwn yr un peth am Mario 64. Cos mae steil mor lan. Mae o'n cael... Mae'n cael get away efo lot. Dwi'n teimlo? Ond dwi'n... Os ti'n siarad mae pobl sy'n rili licio Zelda, nhw'n siarad amdano hwn mewn ffordd fatha... game gorau erioed, Da dwi'n chwarae wan. Y pinnacle, da. Ond... Be mae wedi ni fi ydy gwerthfawrogi Breath of the Wild fwy. Cos mae o'n... Oh, shit. Mae o'n... Dwi'n gweld lot o... Wrth yn mynd y ffordd opposite i'n rhan mwyaf o bobl, dwi'n gweld lot o Ocarina Time yn Breath of the Wild wan. Sy'n dwi'n gwybod bod ti'n dweud lein fel la, mae'n swnio'n hollol obvious, mae o yn. Ond mae o fatha... Dwi ddim yn boi Zelda o gwbl, ond eisiau really enjoyo Breath of the Wild. Dwi'n meddwl bod hwnna'n wych. Ond mae hwn yn... O'n i'n disgwyl fatha chdi'n dweud nostalgia rose tinted glasses, so ddim yn gweithio. Ond dwi'n enjoyo hwn mwy o'n i'n meddwl fyswn ni. O'n i'n meddwl swn i'n just fatha... na I just tredio long a llai ddeud dwi wedi chwarae fo. Ond dwi'n actually enjoyo fo. Ond eto, dwi'n teimlo bach yn pethau fatha. Well, obviously, mae'n cael uffar o reputation ynddi. So, disgrace fel ddim, sa. Ond,
Wel falle mae comment dadleuol yw dwi ddim really yn massive fan o Super Mario 64 achos fi'n teimlo mae fe'n ailadroddus chi ond gorfod really casglu'r coins a fi'n gwybod dyna yw basis pob game Super Mario ond gyda 3D elfen fi just achos fi di mynd nôl i hwnna a chwarae gemau fwy kind of gyda mwy o ddwyster bach yn fel na sorry fi ddim yn mynd i a ffaith bod o'n i'n neud y project cyfieithu na oedd hwnna'r unig reswm o'n i'n mynd i rannau o fe eisiau trio o leia neud y byd cyntaf ond wedyn ddim digon da fe i dal sylw fi cos unwaith ti di mynd o dan y ddŵr unwaith a neud lefel gyda bombs it's a bit like ti just yn disgwyl hwnna just bod i'r un peth trwyddo fe gyd Ie. Yr unig beth na'i ddweud amdan Mario 64 ydy mae'n chwarae mor dda. Mae'n fysol wyrdd o ran sut mae'n chwarae. Ie. Mae fe on point. Just ddim bit, mae yna ambell i thing fel funny thing sy'n gallu digwydd gyda'r penguins a mae yna pethau doniol maen nhw wedi rhoi mewn fel Easter eggs fel pob game Nintendo. Ond does dim byd ti'n meddwl, mae hwnna di torri, dyle hwn ddim bod fel yna. Mae fe'n gywir ond yw e. Yndi. A dwi'n meddwl hynna di lot o fatha pan eisiau holi rwy'n amdan hwn. A ddweud, just Nintendo. Mae'r game heblaw apparently Pokemon newydd sy'n absolute trash apparently. A ran, ond ddim trash as in broken, Hynny ti'n dweud am Zelda rioed. Mae Zelda yn reputation o iddi. Mae nhw'n delayed am rheswm, so nhw'n rhoi unrhyw beth mas gyda unrhyw posibiliad o broblem yn hynny. Na. Mae'n rhaid chi parchu nhw am hynny. A dyn, dwi'n teimlo fo hwn hefyd, sy'n byd yn hwn, game really hen mae'r N64. Mae'n just yn teimlo'n bob dim yn daclus ac yn lan, bob dim just yn gweithio. Os oes o'n i'n chwarae 3D RPG platformer ar PlayStation, third party, mae'n just natural junk yn involved. Ond, na, mae hwn dwi'n rest of us ages. Mae'n un o'r pethau na, os ti heb di chwarae fo yn y plentyndod neu blynyddoedd cynnar, pam sa'ch chi dod yn ôl at o wan de? Fi'n deall. Na, chai fyd dwi wedi cael yn... Ond dwi'n teimlo really self-conscious yn deud... O, fi wedi ysgodi mas yma. Dwi'n teimlo really self-conscious yn deud... fod y controversial opinion fod Zelda Ocarina of Time yn dda. Na, fi ddim yn credu. Mae lot o bobl yn cytuno. Yndi, ond mae'n swnio fatha, oh my god, ddim yn swan ti sylwi gyda'r thing. Ond... Captain Obvious fel, Captain Obvious. Ond y pwynt yw, os ti heb chwarae fe, chi ddim wedi cael y cyfle, neu ddim gyda N64 fel plentyn, a chi wedi bod yn joio gemau... Mae gymaint o gemau na yn y byd retro. Ti ddim yn mynd i gallu dweud, ond mae fe'n un mae pobl falle o fewn y byd yna mynd i fel, be, chi ddim wedi chwarae Zelda, ond mae ddim ar dan pawb, ddo. Bod e'n glan, nid pawb... I fi ddim yn joio gemau byd agored. So, os bydd game fwy linear, fwy patramog a fwy amlwg, byddwn ni'n neidio ar hwnna lot cyn yr un yma. Mae hwn yn un chi'n gallu... chi'n gallu chwilio a ffeindio stwff mae'n byd agored yn dweud. So, chi'n cael hwnna, chi'n teimlo fel hwnna, fi ddim di... It's not my bag, and that's it. Yr unig beth yn dweud amdan hwn ydy, a gynna fi walkthrough diagor ar ochr yma, jyst ar gofn. Hynna mwy ar gyfer, allai, sy'n byd mwy frustrating ar stream, na gwylio rhywun. Na gwylio rhywun, jyst yn aimless yn redeg gwmpas. Dwi'n licio weithio, dwi'n mynd allan o straight away. Ond pan mae'n yr un lle am... Ages. Ond dwi'n boi yma. Dwi'n gael trwynta. Ond, mae o'n... Dwi'n dall ar appeal, de. Cool. Swn i'n mynd honni fod dwi'n
massive Zelda fan wan, de. Ond, Na. ond eto, Final Fantasy dwi'n licio, ti'n mynd i dwi'n hwnna na. Na. Sorry, hwnna ddim yn thing fi, ond Na. fi'n gallu gweld yr appeal ddo, ond i fi RPGs, Pokemon yw'r unig un, fi erioed wedi rhoi amser mewn i, a naeth hwnna mynd yn erbyn y grain o proper RPG, you know, fel RPGs traddodiadol. Ie. A falle bod hwnna'n controversial yn dweud hynny, ond mae'n bendant rhyw beth yn yr fel recipe Pokemon sydd yn neud yn wahanol iawn i fel Final Fantasies. Ie. I mean, o wir, The story in cos mae mor bobogaidd, ie. So, Yeah, bendant. driving game. Ond, ie, mae Zelda ma'n... Ti yn gweld pam oedd pethau mor well revered yn yr adeg yma, lle. Yeah. Let's go, John. Start. Wel, mae'n dechreuad o... Yeah, I suppose. I mean, just yeah. Y thing yw, fel... Sôn am RPGs, mae RPGs gyd lawr i'r stori fe. Os mae stori cryf, Ie. gyda ysgrifennu cryf, mae hwn wedi tynnu chi mewn, a mae'r battle mechanics fel arfer yn eitha ailadroddus a leveling up, a you know what you get pan ti'n mynd mewn I pob battle. Especially cyfnodau cynnar. Ie. Oedd e'n eitha kind of standard. Ie, pan dwi'n bach yn gytid, ti'n licio MMOs, cos mae stori Final Fantasy 14 stori, dwi'n meddwl un o stori'r games gorau erioed. Ond hefyd, dwi'n meddwl, y stori gorau Final Fantasy, dwi'n lyfio Final Fantasy, Final Fantasy, dwi wedi chwarae bob un o Super Nintendo, bob un fel la, a mae stori, ond eto, cos mae'r game mor masif, cos MMO dio, mae'n cael mwy amser I rhaid un allan. Okay. I fod yn, t'o, os yna'n ei sens, mae'n cael amser I anadlu rhan sgript a ddyn, ond hefyd, dwi'n derbyn y MMO dio, a t'o, ti'n either yn licio MMOs ni ti ddim, os ddim middle ground o gwbl. Na, Cos, t'o, dwi'n digon hen, ti a fi wedi mynd rownd o bloc digon amser I fatha, dwi'n mynd mae'n newid barm, dwi'n mynd iddyn yma a dweud ti'n nobed cos ti ddim licio MMOs na. Na. Mae just fel y cyfres Yakuza na, fi'n gwybod ti'n joio nhw. Fi'n gallu gweld yr apel I bobl eraill, ond just dwi ddim yn rhywbeth dwi wir yn joio, a mae fe'n, tiod, mae'n diddorol, mae elfennau o fe'n eitha neis achos ti gyda fel y byd na, a mae fe wedi selio yn Japan yn dywe. Yndi, Tokyo, Ie. So mae hwnna'n eitha cool, ond mae hwnna ond yn mynd I un man I fi. Dwi ddim, os ti ddim really mewn i'r gemau a'r style game yna, a ti ddim yn joio chwarae nhw, you know, dweud hynny, fi'n joio'r rai, ti'n fel Detroit Become Human, neu Human Become Detroit, neu beth bynnag oedd hwnna. Ond mae hwnna fwy fel interactive video telltale game I fe, fel quick video style. O ie, yndi. Ie, fi'n gallu joio nhw yn mwy, ond yr un sydd rhy agored a... Ti'n fel GTA Vice City? Ie. Mae hwnna yw'r unig fel exception, achos mae yna stori trwyddo fe gyd, a os chi eisiau just neud y missions, mae'n eitha hawdd I dilyn ar y map a just neud y prif missions. Ie. Ond generally, dyna faint mor, os mae'n mynd yn fwy agored na hwnna, fi just, ti'n fel gormod o opsiynau, a fi'n mynd bach yn bod achos fi eisiau rhywun I syllafu fe blas I fi fel, dyna chi fod yn neud, ond fe mae'n swnio bach yn stupid, ond I lot o bobl nhw fel, don't treat me like an idiot, ond I fi, mae escapism I fi yw just neud rhywbeth, a fi yn
fi'n cael fy arwain mewn ffordd i wneud ond mae rhaid i'r sgil bod yn digon dda i gallu bod yn dda dy fe. Joio felly, ie. Ie, ond mae rai pobl yn hoffi mynd a customiser cymeriadau nhw a newid eswm fel nhw, neu cymeriad nhw, neu falle'n gwbl groes i nhw. Ond fi ddim mor bothered â hwnna, fi just offi'r actual gameplay mechanics bod yn diddorol. Cos nes i Fel rili... fi'n hoffi'r retro platformers because mae'n neud ei fi'n symbol, ti'n dysgu'r patrwm, mae'n skill point wedyn i bod yn dda at y patrwm yna ar amseru, a os mae fe'n lliwgar iawn, gyda cerddoriaeth gwych, I'm sold, dyna yw'r gemau i fi enjoyo'r mwyaf. Ond dwi'n trefyd yn ôl i'r adag yma, nes i wneud... So, all joking aside, nes i wneud Harry Potter game. Oh yeah. So, ond hynny di math again, all of a sudden, rwan, ydi dismisio, ie. Cos mae retro, mae 16-bits cael get away, cos mae'n platform a spite. Betholwyr. Ond o'n i'n barnu stwff PS1 a PS2, really, i safon a heddiw. Maen nhw'n cael hard time ydyn nhw. Dwi ddim yn deg i wneud hynny. So mae'n rhaid cael y cyd-destun yna o dyna oedd y technoleg ar y pryd. A un ni yn tyfu fyny, oedd e'n amazing. Oedd e'n hollol wych bod... Fi gwybod mae'n ridiculous nawr, o'n i'n dangos rhywun sy'n 10 mlynedd yn iau na fi. Y game Smackdown cantaf. O'n i actually gweld gwyneb stuck ar y thing... nawr maen nhw'n gwerthu'n ar fe, ond ar y pryd, oedd hwnna'n anhygoel, a ffaith chi'n gallu cael intro videos, wrestlers, cyn mewn i'r game. Ond i'n cael, wow, we've made it, guys, skyline byd, wedi wneud e. Y beth rhaid i gofio hwnna, de, dwi'n gwybod os ti'n cofio, o gyda chdi N64 yn tyfynu tyna? Na. Oedd yr... PS1. PS1 yn gyda fi fyd. Ond oedd y fideos wrestlers ar hwnna yn shocking. Oedd o fatha PowerPoint, de. No. Not too bad. Na chi, N64. Oh, right, N64. O'n i'n mynd i dweud, oedd PS1 a PS2, oedd nhw gyda fe'n gywir. Oedd, cos hwnna, oedd gyda fi Smackdown 1 or 2 hefyd. Na, dwi'n credu... o'n enjoyo PS1 a PS2, ond yr adeg yna, lle o'ch chi'n cael real video. Fel y Road Rash 3D neu thing, oedd fel yr intro yna, o'n nhw mor... Ond mae'n mynd nôl i'r cyfnod. Oedd music videos yn 90au mor out there, o'n nhw mor creadigol, a achos... oedd MTV yn big thing ar y pryd, a o'n i jyst yn gwylio music videos yn tyfu fyny, a jyst y sioe, o'n i ddim wastad yn joio'r blytyn can, ond oedd gymaint o creadigrwydd o fewn music videos, o'n i'n dechrau nabod y fan jyst achos oedd y fideo mor wacky neu mor creadigol, o'n i fel, oh my god, mae hyn yn amazing. Mae'n lot o single player da, Mae'n un Smackdown game efo fatha plot really nuts. So hwnna'n stream da yn edrych dro. Ond, Na, beth dwi'n eisiau clywed hwn hefyd ydy, o'n i'n streamio lot o Overwatch o COD, o'n i'n eisiau mynd allan y rut hynna. Na, mae'n bach yn... Dwi'n teimlo, chi'n gallu colli eich enaid i'r byd yna. Because Switch off. Dim ond hyn a hyn o pethau sy'n gallu digwydd. O'n i'n enjoyo'r unig eithriad yw'r DMZ gyda grŵp o'n i. Mae Owain a fi wedi bod yn chwarae dipyn o wedyn. Fantastic, Na, Mae hwnna'n good, achos ti gyda kind of cyd-gweithio gyda'ch gilydd i wneud explore, mae hwnna'n ffain, ond y syniad o just sweaty game mechanic nawr o maen nhw'n rhoi chi yn erbyn pobl gwell na chi a wedyn haws a wedyn gwell a mae just fi just ddim yn joio fe'r un peth. Mae hwn nawr gyda lot fwy o calon yn y game bod fi ddim necessarily yn neidio ar y syniad o chwarae gemau Zelda achos mae fe just fwy
diddorol I rhywun wylio a dilyn, wel, wylio rhywun yn marw pob 5 munud. Ie. I mean, and just a hanner amser just yn y lobby yn aros. I don't know, mae'n anodd I cadw diddordeb pobl fi'n credu. Yndi. Ia. Yr unig beth allan ni wneud os ti'n ocen, os ti'n da yn y gêm, de. Fine, Cos ie. dwi'n gotcha streamers sy'n... Dr Disrespect. Dwi'n eisiau cyfadda. Dyna beth mae Owain yn joio, mae fe'n joio fe. Ynddi, dwi'n joio fe. Ers dwi'n mynd rili cyfadda I pobl dwi'n joio fo. Ond ia, ond nesa, dwi'n gotcha streams dwi'n achos yma gwahanol dwi'n gotcha streamers eraill, de. Ie. Digon teg. Ti'n mynd mewn I boi ma'n. Sy'n ffyd dwi'n mewn I bol o boi ma'n. GameCube neu Dreamcast Pokemon. Eto? Mae yna gemau Pokemon ar y GameCube neu Dreamcast. Na, GameCube, ie. Pokemon... GameCube. Colosseum, ie. Mae o'n fatha... Post-apocalyptic. Cos dim Game Freak nath o, rhywun arall nath o. Okay. Ie, sy'n lot o sol amdano fo, ond ie, mae o'n... Ie, so let's play, ie. Dwi eisiau dweud let's play efo chdi rhyw drod o'r gêm, de. Un yn ei chwarae fo, just un llall. Ie, bydd hynny'n good. Backseat talker. Ie. Dwi'n... Ie, bydd hynny'n hoel. Ie. Ie, bydd hynny'n good. Ond, na... Dwi'n meddwl hwn yn good game I fi dod yn ôl I routine o wneud fath gwahanol. Ie. Ni angen, nhw wastad yn siarad am hyn, ni angen neud y cyfres Broken Sword. Yndan. Once and for all. Ie, mae hwnna ar y Mae fe list. just yn, mae fe'n game A-raidd, a mae fe'n obviously favourite y ddoi yn ni. A fi just yn credu bydd e'n spin gwahanol yn rannu fe gyda rhywun sy'n wir yn joio fe hefyd. Ie. So, especially yr un fi heb gorffen eto, fi really keen, ac os ti di gorffen chi'n gallu kind of rhoi pointers I fi, ond eto joio fe. 4, So beth oedd e? 3, Pedwerydd Ie. un. Yr un gyda fel y cover melyn-ish ar y ffront, fi'n credu pedwerydd yw e. O, ie. Ie. O, edrych fan hyn, wow. Mae Fairy hefyd, mae Fairy yn Breath of the Wild hefyd bach yn risque I gem Nintendo. Ie. Mae wastad yn... Maen nhw'n gwybod be maen nhw'n neud, Emrys, maen nhw'n gwybod. God, Yndi. ti di bod I Japan. Do, ond... Ti'n gwybod? Ond hynna di hot Mae yna huge marchnad yna. Edrych faint mor fawr mae hi. Wow. Ond- Ond mae Zelda mor bach. Oi, Ond mae Zelda'n bach yn ei merch. Bachgen di yma, ond nes ymlaen y gêm ti toio yn ei oedolyn. Okay. Ti literally toio yn ei oedolyn. Dim toio yn ei oedolyn yn y ffordd bitter, ti'n efo magic. Ond y thing yw, Link wyt ti fan hyn, efe? Ti yw Link. Ia. So, Zelda, though, yn ferch yn dwi. Yndi, Zelda di'r fatha'r ddynas o'r tro, de. Y ddynes, ie. Ia, ond mae Link a Zelda's bob gêm yn technegol wahanol hefyd. Right. Di Link yma ddim yr un Link a Wind Waker. Okay. Mae wahanol Link a wahanol Zelda. Ie. So dwi'n mynd i fewn i'r byncyn anifel mlaen. Ie, ni'n meddwl, mae stream nos fori yn mynd I bod Pico Park, ti di clywed amdano fe? I Cool Park? Na. Pico Park, oh my god, mae fe'n amazing. Fi di gorfodi'r kids yn clybiau gemau fideo fi, chwarae fe, a maen nhw wedi bod yn obsessed gyda fe. Mae fe'n game, right? Puzzler, platformer, puzzle platformer, Pico Park. Pico Park, ie. A mae rhaid I bob person yn y tîm llwyddo I pawb mynd trwy'r lefel. Ie. So mae rhaid I nhw cyfathrebu, so fi ddim gret ar gyfer nos fori, so bydd 5 yn ni, so bydd hwnna'n wneud yn fwy o challenge. A be mae ar PC ta? Switch fi di prynu fe ar, achos mae'n fwy user-friendly, achos fi gallu defnyddio'r wireless controllers y Switch.
A ni gyd, fi di newid, mae set-up ti'n ffantastig nawr dyddiau yma gyda'r golau a stuff. Yeah. So fi eisiau neud yn fwy, ffaith bod ni'n cwrdd mewn person nawr, Yeah. fi eisiau neud yn fwy cyfforddus, so fi di, ges i bargen ar teledu 65 inch. Mae fi'n un eitha basic. Oedd e'n 300 pint neu rhywbeth, ond ar gyfer y sesiynau nawr, ni'n gallu just kind of cael y set sofa mas a just, achos mae'r lens gyda zoom digon dda, roi hwnna yn y cornel a gobeithio bydd e'n mwy o chill wrth chwarae a just pwyntio'r mics at cyfeiriad ni, ond ar ôl y sesiwn Synd yn Light gynna, o'n i fel, oh my god, ar chwarae gyda'r projector. Yeah. Oedd e'n anodd iawn wedyn, cael pawb o gwmpas un like 24-inch monitor, mewn un lle, achos os mae 5 yn ni, mae just ddim yn cyfforddus iawn, so gawn ni weld os mae'r set-up hwnna'n gweithio, ond mae fe gyd am y multiplayer puzzle co-op. Fi ddim yn credu bydd e lan yna gyda, beth oedd ni'n chwarae? Mickey's Magical Quest. Yeah. Oedd hwnna mor funny. Oh my god. Ond ma fe'n platform puzzle, so y skills o gallu neud bloody tiles yna. Oh gosh. Fi ddim byd fel na, lwcus i ni. Ond ma' 'na bits yna sydd yn eitha heriol ddo, achos chi gorfod cael y skill i gallu neidio a bod right ar y spreit olaf, achos ma' 'na un bit lle chi gorfod pentyrru fyny i gallu cyrraedd pwynt. So, gawn ni weld sef yn mynd, ond fi'n credu beth ti'n joio fe, nawn ni eld, os mae fe'n rhywbeth, mae rai fi gwirio ddo, os mae fe'n un online and local. Yeah. The Switch yn gyda fi ar hyn o bryd anyway, dwi wedi meithio go i rhywun. Os i wedi benthyg Ond mae'n rhaid bod hwnna'n really anodd i ti pan mae sales yn dod round a ti just fel, dwi ddim gyda fe. Mae o'n... Ond ti gyda bob game anyway. Mae o'n... mae gen i fi PC a gen i fi consoles eraill, so... Ond y teimlad na... Ges i'r teimlad na o fatha... Dwi wedi trwysio Switch ers spillan. Ond yr eiliad eisiau rhoi ffwr. Ond eisiau chwarae bod dim ar y Switch wedyn. Of course. Cos o ddim gyda fi. Na, fi'n gwybod. Mae dy fi... Ti'n gwybod ni'n neud fel confession time i'n gilydd ynglyn â'r buys ni'n neud ynglyn â tech a stuff retro. Dwi ddim yn retro-related, ond mae'r pwynt o fe. Nes i brynu 1 terabyte SD card a 95 pint. Cyn o. Beth oedd e? Wythnos diwethaf. A y reswm dros hwnna yw fi'n mynd i dechrau... Fi'n gwybod, mae rhywun yn gwaith gyda eitha nice ROM collection, gyda lot o gemau 3D ROMs. So, N64, PS1, PS2, lots of stuff diddorol. Ech ti gofio, mae'r N64 ROM collection, dyna mae fawr ymwys di? Na, mae'n eitha bach. Ond mae PS1 yn... PS1, PS2, GameCube, lots da fe, a ni'n just meddwl, os a fi mewn gyda terabyte SD card, copio'r cyfan gwbl o fe, a wedyn, it's job done wedyn. Steam Deck. Wel, ddim hyd yn oed i'r Steam Deck, ond mae dy fi Pi 4 a fi ddim really di utileiddio fe ddigon. Fi'n gwybod does dim angen i fi, ond hoffwn ni troi... Fi wedi gweld, mae rhywun wedi creu image ar gyfer light guns ar gyfer y Pi 4. So, I don't know, it's just overkill gyda fi tro amser, ond nes i just meddwl. Ti di setio'r stwff analog chdi fyny, i gyd yn un lle? Ta nawr o? Dydyn nhw'n gyd yn storage. Gallai nawr. Gallai nawr. Na. Mae dy fi nhw ar y shelves, ond fi ddim wedi gosod... Ond beth hoffwn i wneud yw gael nhw o dan lle mae'r teledu nawr a cael fel un o'r HDMI switches a gael ein set-up. Achos pretty much that was the point, ife? Analog stuff i gallu defnyddio nhw ar teledu mawr. So, mae hwnna ar
ar y restr i wneud hefyd. Os yna di'r eitha... Nes yma eraill da am cael yr mister. Mae bob dim just yna. Yeah. Y mister nes i colli'r cwch ar hwnna. Do, diolch werth y pris rhan. Na. Beth i syth hyn? Ond ia, mae o'n... Mae'na Sega Saturn support ydo hwn. Ond eto, fi'n teimlo'r thing posib o'n i eisiau. Ia. Y ffaith o'ch ti wedi gael. O'ch ti isio, ia. Ie, a fi'n credu mae fe'n rhywbeth eitha personol yn fel beth chi'n hoffi hefyd. Yr era na'r 16-bit. Oedd hwnna'n cyfnod eitha special, so i gael rat... Obviously bydd e wedi bod yn rataf i fi i prynu mister ar y cyfnod cywir a just troi hwnna y prif peth. Ond, I don't know, ma' 'na rhywbeth eitha special o gallu defnyddio cartridge a rhoi e mewn O ie, rhywbeth. cytuno, ie. You know, Dwi dal yn prynu so hefyd. o ran... Mae porch newydd fi i retro collecting eith debyg i sut dwi'n pwtio cerddoriaeth. Dwi'n teimlo reit self-conscious. Cos, ie, gath ni, mae Spotify yn ei warp thing nhw bod yma wan do. A nes i ffidio allan, ond dwi'n Spotify lot. So beth dwi'n neud o'n ydi, cos dwi ddim yn teimlo'n ddrwg am pres crap nhw i'r artistiaid. Ei prynu'r vinyls. O'r artistiaid dwi'n rili licio. Os yna'n sens. Cool. A dyn, i fi, yn ffordd twisted, fel as dwi'n approachio retro wan. Yn lle jyst prynu bob dim, a jyst prynu stwff dwi angen. Dwi wedi cael Super Famicom i cyrraedd yn ddiweddar. Wel, beth ydy ddo? Na i byth realistically plygio fo fyny. Mae gynna fi'r OCC scan converter. So, mae gynna fi'r power adapter iawn. Dim yn isio wneud o. Rwy'n peth o'r Famicom a stwff sgwyd sol fi fama. Ond dwi'n licio cael nhw. A dwi'n teimlo llai self-conscious am iwsio'r mister wedyn. Dwi'n gwybod, os dyn nhw'n ffordd... Crazy. Ond fi'n deall e, achos fi just yr un gwallgo fa ti. So fi'n deall e cant, like, that stupid Chinese crappy clone thing nes i brynu. Ond mae rhan o fi'n eitha proud o brynu fe, even though it's so wrong. A dyle fe ddim bod ar shelf fi. Ond, ti'n fel curiosity piece, mae fe'n freak of nature i fi, ond yn y tech byd. A rhan o fi really eisiau fe am y reswm hwnna. Ti'n fel guilty pleasure, ti'n fel, ond fi'n gallu check. Os mae cartridge yma'n gweithio, ddim recio fy lovely Mega SG neu Super NT yn pen fi mae'n neud hollol sens. Ramblings of a madman. Cos be dwi'n teimlo efo stwff retro di, mwyaf dwi'n... Mae digon hawdd downloadio bod dim yn un go. Ydy. A dwi'n treo fatha... A ble mae'r hwyl yn neud hwnna efe? Gyda ein super fast internet nawr, mae ddoi ni gyda. Pam, Does dim hwyl yn fe, a ffaith bod ni gallu just delete rhyw game o'r Game Pass off y system neu PlayStation Plus a just roi un arall o fewn 3 munud. Mae pawb arall fel, be rhaid ti roi amser, it's like, na, 3 munud. Na, 3 munud. Yn dweud am fel Call of Duty neu... A ti'n teimlo'n fel... I don't know, ddim yn eog, ond ti fel, it's fine, fine ni. Ond ti just fel... Ond ni'n re-lwcus mewn ffordd, fi ti'n fel... Dyna ni, achos ni eisiau fe am faint mor hawdd yw e. Ond I don't know, achos ni'n dod o'r cyfnod lle o'n i ddim gyda popeth ar y plan. O'n i'n siarad gyda rhywun sy'n dysgu fel e-chwaraeon a digital tech yn ysgol. A
o'n i'n swnio fel proper hen ddyn yn dweud, mae'r plant yma, don't know they're born. Tiod, oedd rhyw thing am y boi dina oedd yn program am cartridge, oedd e ar y Google, weles ti hwnna? Fi'n Na. gwybod ei enw fe, ond mae'n eitha enwog, oedd e'n helpu video games cynta. A oedd e'n rhan o creu y cartridge cynta, right? Be ti'n edrych y lan, be ti'n gwybod pwy yw yn sydd. But oedd rhyw games really syml fel Block Breaker neu rhywbeth yn browser. A oedd na casgliad o gemau syml fel na. A pan o'n ni'n oedran na, oedd hwnna'n amazing bod ni'n cael game am ddim i chwarae ar-lein. You know, just... Yeah, maen nhw'n cael games nawr sydd fel Minecraft clone ond gyda gyniau a stuff. Yn web browsers nhw. Yeah. A ti just fel... Mae hwnna probably o'r un safon o'r stuff retro ni'n chwarae fel plant. A maen nhw just gyda loads o hwnna just am ddim ar-lein. Haven't paid their dues, di o'n pen really. Yeah. Dim yn gwerthfawrogi dim byd. Ond, fi'n mynd i gorfod neidio off nawr anyway. jump in. Ond nice gael sgwrs retro gyda ti. Byddwn ni ymlaen nos fori gyda Pico Park, sy'n gwybod os ti o gwmpas. Ond nice gael catch-up a siarad retro. Okay, boy. Champion, chwarae. Da. Diolch yn fawr iawn Morgan am joinio fewn. Ei, o'n chi iawn? Reid da. Dwi'n chwarae critically acclaimed Ocarina of Time yma. Ond hefyd Owain, dwi'n mwyn os i sbio ar Discord fi. Mae Dudzy wedi bod yn chwarae lot o Garfield karting. Mae o'n Nes i ddal o neud Doing the Dirty o chwarae Garfield karting. So mae Dudzy fi di decidio mynd really mynd fewn i hynna. Yes, neb, di chwarae byncyn Zelda. Mae Zelda... Pa haws gyda ni ddeud da ni'n gamers. Wel lle dwi'n mynd fan da. So fe dwi'n mynd? No, ffordd dwi'n mynd. So dwi wedi chwarae... Mae hanes fi fo Zelda bach wahanol. Dwi wedi chwarae Breath of the Wild. Dwi wedi chwarae Link to the Past a Zelda gynta. Ond... Ie, dwi'n meddwl. Dwi wedi ffindio... Dwi wedi ffindio... Excel spreadsheets mae rhywun wedi creu ar gyfer speedrunio'r gêm hefyd. A dwi'n stuck o fan do. Shit. Yeah. Oh, shit. So, yndi, dwi'n meddwl mae Dudsy'n planio fod yn full-time Garfield player. Fi di fwy yma. Fwy yma. Mae yna page de. Mae yna proper strats de. Dwi'n eisiau decwnut.
Dwi wedi bod yn trio mynd... Dwi wedi bod yn trio ffeindio'r cheat i gallu unlockio bod dim. Cos dwi'm eisiau chwarae... Dwi'm eisiau chwarae... Dwi'm eisiau chwarae bob un league i cael gold spoiler. Ond Dwi'n gallu uffad dwi'n mynd o fe ma'n. Echo nuts dwi'n meddwl dwi'n neud efo hein. O. O! Well, hello. Princess of the Zoras. On a headstrong. Oh my god, what's it? Ooh. Sôn am pyslysu. Na! Seriously, dwi'n gorau cario chdi? Ah! O, fyna, dwi isio. Ti'n nôl o fyna, fan? Dwi'n cael siarad fi hyn tan dwi'n chwarae games yma. Sut dwi'n gyrraedd hwnna? Come on. Dwi 'di cael yr... Dwi fewn pysgodyn mawr ar hyn o bryd. Oh my god! Oh my god.
Should be ôl hwnna. Io, beth ffad dwi'n gwneud yma? O, mae hynna'n cheap. Dwi'n hollol goll o man. Ie, dwi'n angen. Seriously. On. Okay, so dwi'n di... Come on! Ini udah barod to. Cymraeg! Dwi'n neud yma.
Na, ma'n ddech chi isio? Dwi'n cael hwnna. Dwi'n fod i tafod hon. Okay. Sbia gwynnu. Okay. Oh my god. Okay.
Dwi angen ffindio, the blue stone yn yr un yma, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod beth i deal y ddynas yma chwaith de. Dwi'n siŵr iawn sy'n hyn i'r ffordd iawn o... Trechu'n gelyn, de. Wws, be? Oh my god, oh my god. Still off. Oh my god. Fatha'r mi am yna. Boomerang. Las. Okay. Okay. Listen. Okay. Fuck doing that? Class? Yay! How weird dwi fewn yn i fel. O gyda mi map yn yw e? Na, cyn to sefyll o to.
Gamer. Just a gamer doing gamer things. Okay. So dwi'n mor falch dwi wedi chwarae fo efo'r port ma efo 16:9 a bod dim. O, ideal. Gamer doing gamer things. Ddim yn cael mynd i fewn, de? Sbio gwyneb i. Come on. Beth yna? Tonsils? Okay. Dwi'n methu... Sut dwi'n cael hyn? Ah.
Yes! Zit daarin, no? God. Take me home, right now. Oh my god. Oh my god, he just spikes me. Martin. Is het zo? Wat? Is nu de rang? What? Maar niet zo. Iets met de hang. Zo doen die Google bij me.
fuck di boss ma? Pan dwi'n mynd i to? Be eitha di boss ma? Dim yn hitio! Beth yw'n rang? Oh my god, dwi'n ysbio hwnna. Dwi'n gweld y bombs fi.
Fuck, die boss ma! Tja. Pan mae cael rand ymlaen... Ideal o'r diwedd. It's an awful boss. What an awful boss. Oh, mint, lladd. Naci, mae'n dwisio. Naci. Oh my god, yeah, man. Ja, bij me. Die had net zo. Random box from me, as you do. As you do. Okay.
Okay. Sut mi oedd hwnna'n? Dwi ddim... Math the hell. Oh my god. Oh my god. Yes! For saying? Wow! Professional gamer.
Professional gamer. Clip that. Professional gamer. Yay. Rhywbeth werth i gael yn hyn, do. Oh, it's been on. You're late. What took you so long? You're useless. Oh my god, you serious, mate? But just lonely, that's all. Just a little. Yay! Dungeon arall i wneud. Oh my god, ti'n agos. Ooh, you looked cool. Cooler than I thought you would. Just a little. Oh my god. Soon us. Anyway, you saved me, so I guess I'll reward you. The spiritual stone. Oh my god, I got put to this one. Ydych fel logo Pro Evolution Soccer. You obtain Zora Sapphire. This is the spiritual stone of water passed down by the Zoras. The most prized possession? You don't know what she's talking about. But you finally collected all 3 spiritual stones. Go back to see Princess Zelda. Yes. Don't tell my father. Oh my god. Bish. Son. Either. Oh, look at that.
Class. Cael y llall yn barod. O, hwn. Done. Iawn. Iawn. Dwi call it a day efo na. Dwi'n meddwl. Safio fo. So, trwy'n iawn. Pob yn gwachad. Mae gennym fi lot o gwaith admin i wneud ar ran y gem ma i pigos dy ffynnu. So, allan ei hynna nesa. A streamio nos Wener wedyn. No. Na, cyn nos Sadwrn. So, ddech chi'n fawr? Mae llun off mynd. So llun off there. Anyway. Diolch yn fawr iawn i pawb. Mwys yn neb yn action gotcha fi fan. Ond, cwr. A na welwch chi yn y stream nesa. Goodbye. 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 The lights are shining down on me.